Rasmi ya bam khawai hayeng siyeng te yes ang da gading chai ya bam khawai siyeng si sam men gi para ini gidang ya bon kam ka set ne we pok fry ini gidang ya bon kam ha ka set ka tieu no way pan la ka dung nei ang tv baik atau pm chip tai kharit tươi mày cho nên đang buồn cầm cả ớt bẹt jeng ya bam khawai Christmas kalau kum ne harum celing ani semasat weita celing mana makwat am abadang dung nei tu ne asaban tidak boleh dong. Chamos đang ya bun kam la ka set ka tiu tay cái này đang ya khawai dawai hane hai ya bagi đang ya bun kam ban pen deh biang tu kan đang ya bun kam ban pen kre hai ta là cần phun mất nào ai cần đi mày tại vì đồng buồn cam phần bên chuki